les exposés-agi, xedmen-asen. Hada les moyens تاع l'université هذا. Allô. راني في studio خويا. Allô. نعاود لك كي نخرج. واه، صح. هي اللي دارت، هي اللي دارت. Wigad i ɣ-d-yettwalin, tigad i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-nini السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Iɣimi-nneɣ ass-agi ayen yeɛnan timesdawin n tmurt, les universités, ad nehḍer ɣef lbeḥt lɛilmi, lmustawa, amek tasdawit n tmurt par rapport tesdawin n berra, lxarǧ n berra, ya hel tara ayen yeɛnan daɣen tasersit, ya hel tara yella aqdac n tsersit di l'université, ma yella un plan d'action yeɛnan axdam les universités, ya hel tara les universités neɣ tisdawin ttaken-asen lmal neɣ tadrimt iɛeqlen bac ad selḥun iman-nsen, ad selḥun lbeḥt lɛilmi, ad derben wigad ṭalab lɛilm, les étudiants, et en même temps les académiciens, les universités, ya hel tara wwin lḥeqq-nsen, ya hel tara fkan-asen akk ttawil bac ad xedmen, axaṭer aṭas n taqarir ayen yeɛnan l'université n tmurt n Lezzayer i d-yennan belli tasdawit n tmurt n Lezzayer atan tṣubb mliḥ mliḥ di lmustawa. Ass-agi ad d-nawi kra imusnawen, kra wigad yessnen lemsayel-agi, ad d-fken ṛṛay-nsen ayen yeɛnan tamsalt-agi. Ad nruḥ di tazwara ar studio n weltma-tneɣ Suɛad, ad as-nini السلام عليكم, azul fell-ak. السلام ورحمة الله، مساء الخير محمد. Amek ad tuɣal weltma-tneɣ Suɛad, ad nehder ɣef l'université, le niveau n lǧamiɛat n tmurt n Lezzayer par rapport ar tisdawiyin, ar lǧamiɛat yellan di berra. En même temps, amek ara twaliḍ lbeḥt lɛilmi di tmurt, ya hel tara nleḥḥu ar zdat neɣ nettuɣal ar deffir? Est-ce que l'académicien, wigi ixeddmen lbeḥt lɛilmi, wigi yesselḥayen tisdawiyin, ya hel tara من الناحية السياسية lecɣal-nsen ttwarettben, fkan-asen les moyens, lxullaṣ-nsen, akk lmasail, ncallah, agi ad nehder fell-asen. Fkan-aɣ-d ṛṛay-nnem, amek ad twaliḍ tamsalt-agi, a weltma-tneɣ Suɛad? Di tazwara, ad k-d-iniɣ ɛeslama-k a Muḥemmed, ad wen-d-iniɣ kunwi ɣ-d-yettwalin, msa lxir fell-awen. Ass-agi newwi-d ahil-agi ad nehder ɣef tesdawit n Lezzayer, yakk d azal-ines di tmurt, di ddunit, yeɛni amek i tt-ttwalin akka di ddunit. Am akken i twalaḍ, Muḥemmed, aṭas ass-agi les articles i ɣ-d-ihedren ɣef wayagi. Nnan-d, ufan-d belli l'université algérienne ur ttufan ara di la liste-agi i xedmen akka, twalaḍ, mkul aseggas xedmen les statistiques, xedmen, ttklasin, yeɛni, un classement-agi ur yessefraḥ ara waqila. Le problème, c'est que nufa ara l'université algérienne seg-s, annect-agi, qu'est-ce que ça veut dire? Annect-agi, safi, l'université n Lezzayer tewweḍ ɣer lḥala, yeɛni, ur ẓriɣ ara, est-ce que, ẓriɣ ara, est-ce que parce que c'est le niveau i d-iṣubben, neɣ d azabu, neɣ ddula, neɣ ur sen-fkan ara, ur sen-xdimen ara les moyens, les étudiants-agi, i wakken ad ɣren. Am akken i tettwaliḍ a Muḥemmed, lbak tura yuɣal, yeɛni d lḥaǧa yessehlen, win iɛeddan, yeɛni, akkagi ad yawi lbak, am akken i tettwaliḍ, mkul aseggas ttawin-t-id s waṭas, anay les universités n Lezzayer ččurent, tellement ččurent les étudiants, mais bṣaḥ, le problème, Muḥemmed, ur neẓri ara anda yella le problème tura. Iwacu l'université n Lezzayer, à chaque fois, tettuɣal-d ɣer deffir, iwacu ur steɛṛifen ara yes, akkagi yiwen ad iruḥ balak ar berra, ad yawi s le diplôme-ines, balak zeɛma yesɛa magister neɣ doctorat, balak ur steɛṛifen ara même pas yes. Am akken i twalaḍ, Muḥemmed, ttabaɛen système LMD, licence, master, doctorat. Système-agi, Muḥemmed, wwin-t si tmura-agi n berra, l'Europe, neɣ Canada, i ixedmen système-agi. Iwacu t-xedmen? Xedmen-t i wakken ad kreyen la main d'œuvre. I wakken, axaṭer twala l'Europe, mais bṣaḥ le problème nekkni di Lezzayer, ima ifak yiwen leqraya-ines, d acu yexdem a Muḥemmed? D acumar. D acu, c'est ça, c'est ça le problème. Ccɣel la ttɛanaden wiyiḍ, zeɛma, i wakken ad ṭewren, mais bṣaḥ nutni ttafen-d iman-nsen ḥeṣlen. Ḥeṣlen. Ṣaḥit a weltma-tneɣ Suɛad, ad nuɣal ar ɣur-m, ncallah, ad nebdu s inebgi-nneɣ amezwaru, d asemlad di tesdawit, c'est un prof universitaire, gma-tneɣ Zin Ddin Ḥaǧu. Ɛeslama-inek a Zin Ddin. Wa ɛlikum ssalam wa ṛeḥmatullahi wa barakatuh. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama Zineddin, keččini d ameslat di tesdawit, di l'université, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tefkeḍ akka acu ara iḍerrun di l'université algérienne, chaque fois ad ilin ttaqarir ad d-teffeɣ l'université algérienne d taneggarut, neɣ ur d-tban ara kulli. D acu n ssebbat-agi? Et en même temps, ad ɣ-d-tehder ciṭuḥ ɣef lbeḥt lɛilmi, en même temps ɣef le niveau des étudiants. Acu iḍerrun di l'université algérienne, a gma-tneɣ Zineddin? Ad k-d-nini merḥba s yes-k, ɛeslama-inek a Zineddin. Yerḥem waldikum, lɛeslama ula d kunwi. Bon, ad k-corriger akka cwiya, tura aql-i xeddmeɣ deg l'enseignement, mačči deg l'université. Naɛam. Mais tesɛiḍ ttejruba, tɛeddaḍ ɛla kulli. Nɛac akk, nɛac akk l'université, neẓra acu i iḍerrun deg tmurt-agi. Donc, yeḥsab Rebbi, l'université algérienne, ass-agi, teqqar kan tewweḍ ɣer lkaɣu. Parce que l'université, amer ad terbiḥ, d nettat i d l'image n tmurt. D nettat i d lfar n tmurt. Mi ass-agi akka nettwali deg tmurt-nneɣ, ur teqqim ara temɛac deg l'université. Qqaren akken, l'université-nneɣ tformi-d des illettrés à trilingue. Akken i s-yenna gma-tneɣ-nni deg Lwaṭan. Donc, d acu zemreɣ kan ad d-iniɣ, qqaren akken, lǧumla taneggarut kan akka i d-sfehmeɣ kullec. Ass-agi l'université algérienne txeddem ara rôle-is deg lmujtamaɛ. Naɛam. Ɛemḍiyen. Naɛam, kemmel, kemmel awal-ik a gma-tneɣ Zineddin. Ih, nniɣ-ak zik, l'université d nettat i d-yettrebbin la société, d nettat i d-yettrebbin irgazen uzekka, surtout, surtout question politique. Asma l'université, ça veut dire yekcem la politique, yekcem iɣeblan n tmurt, yekcem akken ad yaf, akken qqaren, lḥulul i tmurt-agi. Ass-agi, mɛa l'enseignement iruḥ deg-sent, uɣal kul men hebba wa debba ad yekcem l'université, yuɣal lbak n Lezzayer ur yesɛi wara lqima, d ayen i ɣ-yessawḍen ass-agi, même deg le classement, ifent-aɣ ula les universités, mačči kan n tiers-monde. Les universités n tmura lmuḥtella, tifeɣ ula l'université n Filisṭin. Tklasi xir-nneɣ. Tura tmuqleḍ le pouvoir-nneɣ, deg lehdur i d-heddren, fkan-d les moyens imeqqranen. Mais est-ce que vraiment les moyens-agi steɛmilen-ten, ttwasteɛmlen akken ad d-rebbin les étudiants-agi-nneɣ? Ass-agi nettwali d ayen nniḍen akk. Ayen yeḍran, par exemple, l'université n Wehran, trafic d les bacheliers, ffɣen-d les docteurs, ffɣen-d les avocats, mais ur sɛin ara lbak, d trafic i s-itrafikin. Ẓriɣ-ten akk d arraw imusnawen, d arraw n yemɛelmen, d arraw n lwuẓara. Donc, a gma, ass-agi tessaweḍ l'université ar yiwen n lḥedd, ad tsetḥiḍ ad d-tiniḍ i walbeɛḍ nekkini étudiant, neɣ nekkini professeur d'université. Kksen-as leqder, kksen-as lqima i l'université. Ẓriɣ ara est-ce que le pouvoir-agi, c'est voulu, c'est volontaire, akken ad iger la société deg lkaɣu, même si l'inconscience totale. A gma-tneɣ Zineddin, tella yiwet n ḍḍahira daɣen, un autre facteur, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ fell-as. Llan wigad i yeqqaren, akini, bɣiɣ ad ffɣeɣ d ṭṭbib, bɣiɣ ad ffɣeɣ d ajenyur, semma yettmenni akkagi, yessaram ad d-iffeɣ, walakin ssanawat-agi i iɛeddan, nwala belli win yeqqaren, win yeffɣen yekfa leqraya-ines, ur s-fkin ara lqima-ines, ad d-iffeɣ ad yuɣal d acumur, ad d-yaf ad iḍewwer ar deffir, ad d-yaf win yeɣrin ara, yesɛa tadrimt xir-is, yesɛa axxam, yesɛa tous les moyens, ad yuɣal ur yettak ara lqima i lɛelm. Est-ce que leḥwayeǧ-agi ǧǧan lɛebd di tmurt-nneɣ ur yefki ara aṭas l'ahammiya i temsalt-agi n lɛilm neɣ leqraya, lianna azabu-nneɣ daɣen ur yefki ara lqima i lɛulama, ur yefki ara lqima i imusnawen. C'est pour ça nwala aṭas i irewlen si tmurt, ruḥen ur bɣan ara ad qqimen di tmurt parce que ur sen-fkin ara lqima. Est-ce que wagi c'est un facteur daɣen? Bien sûr, c'est dit, c'est teqqareḍ akka, les jeunes-nneɣ ay yettɛicin, le pouvoir-agi yewweḍ armi yebbanalizi akk akken qqaren akken, ttaqafa deg tmurt-agi. Yuɣal lɛebd yellan museqqef ur yesɛi wara lqima deg tmurt-agi. Ad k-d-fkeɣ kan akka yiwet lmuqaraba tamecṭuḥt. Tella yiwet l'université i yezmer ad tryusi deg Lezzayer, yiwet l'université i yezmer ad tryusi. D acu, yeɛni, à ton avis, akken qqaren akken? L'université l'ANSEJ. Tfehmeḍ-iyi? Ass-agi, un jeune ad iruḥ ar l'ANSEJ, xir ma yekcem ar l'université. D ayen yettɛici akk dagi, yeffeɣ akk ar l'ANSEJ, l'université, ad yemḥelfef dinna, ad yelḥaf kul saison, 7 ans, bla ayen ara iɛiwed, bla problème n transport, le problème n tguni, le problème n kullec. Donc, ass-agi, akken qqaren akken, la fonction crée l'organe. Akken i qqaren ṣṣḥab lfelsafa, la fonction crée l'organe. Crée l'organe. Donc, nekkni ass-agi, les jeunes ur motivin ara. Les étudiants ur motivin ara. Yeẓra le sort-ines à l'avance. Yeẓra Ass-agi, amuslaw deg Lezzayer ur yesɛi wara lqima. Ad nruḥ ɣer tmura n medden i yesɛa lqima, oui, mačči akken nella, c'est rare wid yettréussin. Parce que yessaweḍ lḥal almi yuɣal diplôme n Algérie, il n'est pas reconnu à l'étranger. Ad tawḍeḍ ṭṭbib, akken ilaq ad txedmeḍ la formation, ad txedmeḍ infirmier, mačči même pas ṭṭbib. Donc, ur sɛin ara lḥel msakin. Ass-agi nuɣal d acu nxeddem, confectionner les diplômes. Ad nekcem ad nawi diplôme, mais le bagage, neɣ le savoir-faire, neɣ le savoir-être, ur t-nesɛi wara. Allah ɣalib, parce que les universités ur ttformint ara. Sɛa yiwen, yeɛni, akka kan lhedra, sɛa yiwen dagi ɣur-neɣ deg la wilaya n Bouira, d vice-recteur deg l'université n Bouira, i d-asawlen-as-d l'émission la radio, i d-proposer-as-d, i d-proposer-as lḥaǧa. Yenna-yas, demandé ad nexdem jemɛiyat. Politique. Sɣur wigad-agi iḥekmen akka, sɣur lmes'ulin-agi-nneɣ. Balak ay nezmer ad nṣubi, balak. Ulac, wellah, c'est trop tard, twala belli c'est trop tard. بارك الله فيك زين الدين حاجو، aselmad di tezawit akkenni, بارك الله فيك ɣef tmuɣli-agi-inek. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad, twalaḍ gma-tneɣ Zin Ddin Ḥaǧu. Nekni nella nessaram, neqqar-as peut-être tella lḥaǧa tajdiṭ ayen yeɛnan l'université, xaṣṣatan lbeḥt lɛilmi, leḥwayeǧ seqsaɣ-t-id, nniɣ-as belli tura win yekfan leqraya ad d-yeffeɣ, ur yesɛi ara asirem ad yeqqim di tmurt, ulac ttcejjiɛ bac ad yexdem lbeḥt lɛilmi, lianna acu ara ileḥḥun di tmurt, win yesɛan tamussni ur s-fkan ara lqima, c'est pour ça regglen si tmurt, weltma-tneɣ Suɛad. Balak ɣer wanect-agi iruḥ le problème, Muḥemmed, twalaḍ lmuckil, akken ad rnuɣ awal n Mass Ḥaǧu, yenna-yak win yeɣran tura ur s-ttaken ara lqima. D acu i ileḥḥun, twalaḍ, lukan twaliḍ a Muḥemmed, d acu i ileḥḥun di tmurt n Lezzayer, ileḥḥu lkumirs, ileḥḥu kul ḥaǧa d lmadda, akin yiwen balak yeɣra acḥal, lḥayat-is kamel yella d leqraya, umbeɛd balak yesɛa un diplôme, umbeɛd ad k-id-yufi ara lxedma, ad iwali wayeḍ, balak ur yesɛi ara akk niveau, ad t-iwali netta xir-as di temɛict, netta xir-as, ad k-iqqar safi nekki iwacu ara ɣreɣ? Ad ruḥeɣ, annect-agi, yeɛni, la plupart des jeunes-nneɣ akka i ttxemmimen. Akken i d-tenniḍ, le problème, même ma nuɣal lbeḥt lɛilmi neɣ les exposés, même ddula, ur sen-texdim ara vraiment les moyens i wakken ad ten-tencourager. Netta, normalement, yiwen, les étudiants, ma sɛun kan exposé, iwacu xeddmen medden les exposés? I wakken nutni ad tɛelmen leḥwayeǧ, ad ruḥen à les bibliothèques, ad sɛan lmarajiɛ, llant tektabin, ad d-awin tektabin, ad ɣren fell-as, akkagi ad sɛun tamusni kter u kter. Mais bṣaḥ nekni nettwali tura, même les stages pratiques, ad uɣaleɣ les stages pratiques, parce que c'est plus important. Ilaq les stages pratiques-agi, yiwen ma ifak uqbel ad ifak les 4 ans-ines neɣ les 3 ans-ines di l'université, ilaq-as un stage pratique i wakken ad t-ixdem, anda d-yawi l'expérience. Yettɛawan mliḥ. Mais bṣaḥ nekni, le problème, ur nettaf ara, yeɛni, ur nettaf ara afus, widak ad sen-fken afus, i wakken, neɣ widak ad ten-encouragin, i wakken ad, normalement, la fac, ma tceggeɛ kan étudiant, i wakken ad ixdem un stage pratique, akken kulci yettuɣal ar tmusni di Lezzayer, ma d ad k-tefka, la bureaucratie. Exactement, ad k-tefka un exemple, c'est la télévision algérienne. Bac ad tkecmeḍ la télévision, i wakken ad txedmeḍ un stage pratique, ilaq-ak ad tesɛuḍ tamusni. En plus de ça, ma yella txedmeḍ dinna un stage pratique, nekk yiwet xedmeɣ dinna un stage pratique, ẓriɣ, nettfaɛ akka yid les journalistes, nettwali, mais bṣaḥ ur tefkan ara vraiment l'importance, ccɣel ak txemmen akken i lqima, i wakken ak stɛelmen ccɣel s nniya-nsen, ccɣel ulac nniya n lxedma, ulac, i wakken ak encouragin, ad testɛelmeḍ, ur xdimen ara akkagi zeɛma les tests akkagi en face caméra, i wakken, normalement, cta yakk ad yili, mais bṣaḥ ma d-asen ad ak-ɛemren, ak-tefken ak notin, ak-tefken note, yeɛni, akkagi note, ẓer 16 neɣ 18, même ad uɣaleɣ ɣer Muḥemmed, même les mémoires, ma xemmen la mémoire tura, bac ad txedmeḍ mémoire di la fac, ilaq-ak aṭas leḥwayeǧ, ilaq-ak lmuyan, ilaq les moyens, même win akken iqqar lmucrif ɣef la mémoire-agi, ils sont pas sévères. Ur ẓriɣ ttaken kan akka la note, neɣ ur ẓriɣ ccɣel kullec. D asɛeddi kan. Normalement, ulac, yeɛni, ulac, yeɛni, ẓriɣ sen-ttaken afus, u même temps ulac, ur sen-ttaken ara lahamiya bezzaf. Ur sen-ttaken ara azal. D annect-agi i yellan, d annect-agi i yellan le problème. Normalement, yiwen ma ad d-iffeɣ si la fac, ad d-iffeɣ yeččur, yesɛa tamusni, yesɛa, mais bṣaḥ nekkni nettwali iwacu d-yettṣubbu le niveau. À chaque fois, le niveau yettṣubbu. Par exemple, ad k-d-fkeɣ l'exemple dagi, win iɣaren di tesdawit. Waqila tesɛiḍ, tfeḍḍel Buḥemma. Maɛlic, tura ad nuɣal ar ɣur-m, ad ɣ-d-tkemmleḍ awal-agi, la pratique, en même temps, amek ara yili le niveau. Tura ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad. Yusa-yaneɣ-d inebgi wis sin, gma-tneɣ Faysal Meṭṭawi, d aneɣmas di Lwaṭan. Ad s-nini, gma-tneɣ Faysal, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، مساء الخير، bonsoir. Bonsoir. Azul. Azul, on parle sur le classement de l'université algérienne à l'échelle internationale. On veut aussi votre opinion concernant les académiciens, le niveau, la recherche scientifique. نقولوا لك عسلامة، مرحبا بك، فيصل مطاوي. Merci beaucoup. Ben, écoutez, vous posez bien un problème important. Malheureusement, ce problème n'est pas pris en charge. Et je me suis déjà interrogé sur les ondes même d'El Magharibiya en s'interrogeant où est la dignité des Algériens. Est-ce que les Algériens acceptent, 52 ans après l'indépendance, avec tous les efforts qui ont été fournis ? Il faut dire que l'État a fourni beaucoup d'efforts dans la mesure où il y a eu des universités qui ont été construites. Je parle du plan matériel, hein. Je parle de la construction, et cetera. Des étudiants, il y en a, des professeurs, il y en a, mais pourquoi l'université algérienne est au bas de l'échelle mondiale ? La question a été déjà posée, je crois, au ministre, et lui, il a pris à la légère la remarque, disant qu'il faut s'interroger, qui fait ces classements, et cetera. C'est-à-dire, au lieu de faire un état des lieux de l'université algérienne, de l'état de la recherche scientifique, de l'état de l'enseignement supérieur, pourquoi on est en retard ? Pourquoi les laboratoires de recherche, que ce soit pour les sciences exactes ou pour les sciences humaines, sont en retard ? Pourquoi il n'y a pas de résultats de ces recherches ? Il y a des laboratoires qui ont été créés ces dernières années, dans plusieurs filières, dans plusieurs régions de l'Algérie. Mais pourquoi il n'y a pas, à la fin de l'année, un résultat ? C'est-à-dire, qu'est-ce qu'on a fait ? Est-ce qu'on a inventé des théories en économie ? Est-ce qu'on a inventé de nouveaux procédés pour mieux améliorer le rendement de nos terres agricoles ? Est-ce qu'on a inventé tout ça ? Et il est absent. Et tout ça parce qu'il n'y a pas de culture, malheureusement, de culture de la science en Algérie. La science a été mise à la marge, la science a été mise de côté, et elle a été remplacée, bien sûr, par d'autres valeurs, comme l'argent, comme les valeurs de al-muhabat, comme on dit en arabe, de l'obéissance, de la soumission, au lieu que ce soit donc que l'université soit au cœur de المنظومة الوطنية, au sein de la communauté nationale, au sein de tous les débats, qu'ils soient politiques, économiques, sportifs, culturels, et cetera. Non, l'université est mise de côté. Donc maintenant, on est en train de pleurer l'état de l'université algérienne, l'état du niveau, parce que nous recevons, là où je suis, dans le journal où je suis, nous recevons des étudiants d'université algérienne qui ne maîtrisent ni la langue arabe, ni la langue tamazight, ni la langue française, ni même l'enseignement qu'on leur donne. Donc, où va-t-on ? C'est une grande question. Donc, vous avez dit que c'est pas un problème de politique. Il y a de l'argent, les universités, on construit des universités, on fait des labs, tout ça. Est-ce que c'est un problème de compétence ? Parce qu'il y a beaucoup de gens qui analysent, ils disent que nous, les Algériens, on a beaucoup de compétences, mais malheureusement, la plupart, quand ils sont gradués, ils détiennent leur diplôme et ils quittent vers l'autre pays. Oui, absolument. Je crois que ça, c'est un problème de vision, en fait. De vision d'avenir. Quelle vision nous avons pour l'Algérie de 2020, par exemple ? طبعا، علم الغيب غير الله سبحانه وتعالى, mais الإنسان, il faut toujours se préparer pour le futur. Toutes les nations du monde se préparent pour les prochains siècles. Les gens projettent sur le 2050, 2060, que ce soit la conquête de l'espace, que ce soit l'économie de l'eau, que ce soit la construction de logements, que ce soit la place pour les jeunes dans l'espace public, que ce soit les villes du futur. Les pays se préparent pour le futur, préparent bien sûr les moyens matériaux, préparent la matière grise, mais nous, on fonctionne, on a l'impression qu'on fonctionne au jour le jour. Il y a des compétences, bien sûr, il y a des compétences à tous les niveaux, il y a des jeunes diplômés qui peuvent faire énormément de choses maintenant. Qu'est-ce qu'il faut ? C'est de revoir, de réformer l'État algérien. Et c'est pour ça que maintenant le débat essentiel en Algérie, si on réforme l'État, si on va vers un parlement qui représente dignement la population, si on va vers des ministères où le choix se fait pas en fonction de la région, pas en fonction de l'allégeance au pouvoir, Et on va avec un parlement qui contrôle le travail du gouvernement et le travail de tous ceux qui utilisent l'argent public, peut-être qu'on va évoluer, peut-être qu'on va aller vers l'avenir. Je crois que maintenant, il faut revoir énormément de choses. Il faut avoir une vision future, une prospective, faire un bilan parce que, vous savez, le 1er novembre prochain, on va célébrer le 60e anniversaire du déclenchement de la guerre de libération nationale. Bien entendu, c'est un anniversaire visiblement qui passe inaperçu en Algérie, malheureusement, je ne sais pas pourquoi. Mais je crois que au niveau de l'école. Vous lisez la presse nationale aujourd'hui, vous remarquez qu'il y a même des professeurs, qu'il y a des régions dans le pays, notamment dans le sud, il n'y a même pas de professeurs, il n'y a même pas d'enseignants. Il y a d'autres enseignants qui ont été mutés dans des régions éloignées, ils ne sont pas partis. Et ainsi de suite, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de sanctions, il n'y a pas une autorité qui demande des comptes au secteur de l'éducation, qui demande des comptes au secteur de l'université. Et tant qu'on va fonctionner comme ça, d'une manière empirique, d'une manière anarchique, Faysal Meṭṭawi ? Faysal Meṭṭawi, vous m'entendez ? Je vous entends, je vous entends. Concernant les compétences qui sont éparpillées partout dans le monde, l'Asie, l'Europe, l'Amérique, tout ça, ces compétences, quand on parle avec eux, ils disent que nous, on veut revenir au pays pour donner ou transférer les sciences et la technologie, mais apparemment, à l'échelle du ministère de l'Éducation supérieure et la recherche scientifique, elles ont fait des barrières par rapport à ces gens. Un professeur, quelqu'un qui a décroché le doctorat à l'étranger, il vient au pays et on lui fait des barrières. Il doit passer par plusieurs étapes afin de reconnaître son diplôme. Votre opinion par rapport à ça, monsieur Faysal Meṭṭawi ? Absolument, nous avons ça parce qu'il y a des incompétents, tout simplement. Il y a des personnes qui ne sont pas à leur place. Il y a des personnes, même au niveau des ministères, et notamment au ministère de l'enseignement supérieur, qui ne sont pas du tout là où ils doivent être, et d'autres qui sont écartés, qui sont marginalisés. Tout ça parce qu'il y a une politique. Il y a une politique qui est bâtie sur l'éloignement de la compétence, sur la marginalisation de l'élite, sur le mépris face au savoir et à la science. Donc c'est une culture, et pour se débarrasser de cette culture, il faut du temps. Cette culture est née même au sein même de la guerre de libération nationale, parce qu'il faut bien qu'on parle de ce qui s'est passé dans cette période. Toutes les élites qui étaient dans cette guerre de libération nationale ont été écartées après l'indépendance. Qui a gouverné l'Algérie après l'indépendance ? Est-ce que c'est des gens qui ont des diplômes ? Est-ce que ceux qui ont eu des doctorats d'État ou des magistères, c'est des gens qui ont fait donc le terrain, sous prétexte qu'il y a la légitimité historique, la légitimité révolutionnaire, qui ont pris le pouvoir, ils sont restés au pouvoir jusqu'à maintenant. C'est-à-dire, tant qu'il n'y a pas de personnes qui sont suffisamment compétentes pour remettre en cause tout ça, parce que malheureusement en Algérie, la bureaucratie s'est mêlée à l'incompétence, elle s'est mêlée aussi à la corruption, et du coup, lorsque vous avez des compétences algériennes, lorsque vous avez des gens hautement qualifiés, j'en connais, ils sont au Canada, ils sont aux États-Unis, ils sont au Japon, ils sont là où vous êtes, en Grande-Bretagne, ils sont en France, ils sont au Japon, en Chine et ailleurs, qui veulent bien servir leur pays. Maintenant, la solution est bien sûr de revoir l'ensemble du dispositif de l'enseignement en Algérie, de tracer des objectifs qui sont suffisamment clairs pour le futur et de faire appel à ces compétences en leur faisant confiance. Parce qu'il y a un problème aussi de confiance. Il y a beaucoup de jeunes diplômés qui ont des masters, et j'en connais aussi, à qui on ne fait pas confiance, on leur demande une carte de service national, le service militaire, بالمناسبة, je crois qu'il faut le supprimer parce que le moment est venu de le supprimer, il ne sert à rien. C'est une perte économique. Des archaïsmes, l'Algérie doit se débarrasser des archaïsmes du Boumediene, de se débarrasser d'une certaine mentalité soviétique qui a fait qu'on reste en retard malgré les dispositions et les moyens financiers que nous avons. Faysal Meṭṭawi, je vous pose, إن شاء الله, une question, mais votre avis par rapport à une révolution scientifique en Algérie, parce que en Europe, c'est pas seulement les académiciens, les étudiants, les gens qui sont dans la recherche scientifique qui ont accès seulement au savoir, mais aussi toute la population, parce que apparemment, à l'échelle européenne, surtout en Angleterre, chaque région, elle a des dizaines de bibliothèques. On pousse les peuples à aller étudier, et à toutes les branches, biologie, technologie, univers, tout ce que vous voulez. Est-ce que c'est pas le moment en Algérie de penser à faire cette révolution scientifique, implanter des bibliothèques, pousser le peuple pour étudier, inhiber et éliminer l'ignorance. Absolument, je suis tout à fait d'accord avec vous. Et même c'est même dans le Coran, le Coran, le premier mot du Coran, c'est اقرأ, lis, apprends. Et ce n'est pas par hasard que Dieu, Allah سبحانه وتعالى, a dit cela. Et il faut peut-être retenir cette leçon. Je crois que, je reviens tout à l'heure, je parlais de l'école. L'école et le mal en Algérie, c'est là où commence le mal. Parce que dans l'école, vous avez des enfants à qui on leur apprend pas à lire des livres, j'entends dire, des livres en arabe, en français, en anglais, n'importe quoi. L'essentiel, il faut qu'on lise quelque chose. Il faut, à l'époque, je me rappelle de l'ancienne école, l'ancien système, les élèves étaient tenus chaque fois par semaine, une fois par semaine, de ramener une fiche de lecture d'un livre qu'ils auront lu. Or, du programme, moitié du programme, et le reste, personne ne s'intéresse. Il n'y a pas beaucoup de bibliothèques au niveau des communes, parce que les communes, c'est 1541 communes en Algérie. Pourquoi il n'y a pas de bibliothèque ou deux bibliothèques par quartier ? C'est possible. L'Algérie, elle a les moyens. Bah, il ne faut pas dire qu'il n'y a pas de moyens financiers. Si, il y a des moyens financiers. Il y a un manque de vision, il y a un manque de management, il y a un manque de gestion, il y a un manque de gouvernance. Les révolutions scientifiques, c'est possible, bien sûr. Maintenant, il y a l'Internet. Et le tout, c'est comment approcher les gens de la science, comment approcher les gens du savoir et de la connaissance. Au lieu de se contenter de discours politiques qui sont creux, au lieu de se contenter donc de grandes théories, de grands projets qui ne disent rien, parce que vous le savez très bien, le futur, la grande compétence entre les nations, ce n'est pas le football, la grande compétence entre les nations, ce n'est pas le sport, mais bien sûr la science. Celui qui a la science, celui qui a le savoir et la connaissance, c'est celui qui va pouvoir guider le monde dans le futur. J'espère qu'on le sait, on le sait très bien en Algérie, mais on fait mine de ne rien savoir et on fonctionne comme si de rien n'était, toujours avec des décisions, toujours avec des réunions, toujours avec des lois qui parfois ne sont pas appliquées. Donc, il faut avoir d'abord une vision pour un État, un État moderne, un État ouvert. Faisal Meṭṭawi, on vous remercie beaucoup, بارك الله فيك. Tanemmirt tameqqrant. Wagi d Faisal Meṭṭawi, d aneɣmas lwaṭani i yellan yid-neɣ. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad di lstidyu. Nseqsa-d gma-tneɣ Faisal Meṭṭawi, yenna-yak d lweqt bac ad awin s lḥeqq lmas'ala-agi, l'université, lmas'ala n lɛilm di tmurt, axaṭer aql-aɣ neǧǧa iman-nneɣ nuɣal ar deffir. Lproblème-agi, la gestion, ttesyiṛ, tout ça. Acu ara d-tiniḍ deg wawal-agi, a weltma-tneɣ Suɛad? Acu ara d-iniɣ, Muḥemmed, am akken teẓriḍ, mačči kan di tesdawit n Lezzayer i yella retard, yella akken, yeɛni anda truḥeḍ ad tafeḍ le problème-agi, soit di sbiṭarat, neɣ di likulat, neɣ partout yella le problème-agi. Mais bṣaḥ, daymen, amek akken i k-yenna, tura cukkteɣ, Muḥemmed, nesɛa les moyens, llant les moyens bzaf, surtout التطور التكنولوجي-agi xedmen akka, tella l'internet, yella kullec. Medden, yeɛni, sɛan i wakken, même yiwen ur yettaf ara, yeɛni, un étudiant ur yettaf ara amek ara, ur s-ttaken ara, yeɛni, afus, yeɛni, ur s-ttencouragin ara i wakken ad iɣer di tesdawit. Mais bṣaḥ yesɛa, yezmer ad iɣer deg uxxam, yezmer ad d-yawi tiktabin, yezmer ad ixdem akka l'exposé weḥd-s, yezmer ad ixdem i wakken ad yesɛu tamusni akka iman-is. Mais bṣaḥ, akka ttwaliɣ akka nekki, les moyens i yellan i tura, yeɛni, zemrent ad ssuffɣent akkagi lǧil, yeɛni, win yeɣran par rapport à zik, a Muḥemmed, ẓriɣ, twalaḍ zik ulac akk les moyens-agi yellan, mais bṣaḥ yella niveau n tesdawit n Lezzayer yuli. Axaṭer weltma-tneɣ Suɛad, tura mi d-testeqsa gma-tneɣ Faisal Meṭṭawi, zik, ayɣer medden ḥemmlen ad ɣren? Axaṭer akini ad d-ffɣeɣ d lḥaǧa, ssaramen. Tura mi d-yenna, yehḍer-d, yenna-yak win yessnen ur s-fkan ara lqima, ur s-fkan ara azal bac ad ikemmel ad ixdem, ad iwwer akka, ad iwali yiwen ur yeɣran ara xir-is. Ayen yeɛnan tadalt, tafeḍ ilḥeq yeɣra, ur yezmir ad yezweǧ, ur yesɛi axeddim, ur yesɛi lxedma. C'est pour ça, j'ai posé une question, balak ad d-hedreḍ fell-as. La question nniɣ-as di tmura-agi n berra, ils encouragent akk medden ad ɣren. Exactement. Bac ad nekkes lǧehl. Donc, est-ce que tamurt n Lezzayer texdem leḥsab i wagi, ad texdem des bibliothèques partout, ad terr medden s abrid n lɛilm, axaṭer mi ara yili lɛilm di tmurt, amek i m-d-yenna, les civilisations ttalint s lɛilm i yettalint, neɣ xaṭi? Exactement. Muḥemmed, mkul lmuckil akka ara yilin di tmurt, ad twaliḍ d lgouvernement d ssebba-ines. Ma d agla yebɣa azabu, yebɣa i wakken ad d-ikrey imusnawen, i wakken ad yesɛu kan, yezmer ad ixdem, cni yezmer aṭas n leḥwayeǧ i yellan i wannect-agi. Mi bṣaḥ, ma tuɣaleḍ, ma twaliḍ, tella la bureaucratie, tella, yeɛni aṭas n lmacakil, yeɛni lukan ad nekcem deg-sent ur nettaf ara, yeɛni, iman-nneɣ. Même aṭas twalaḍ imusnawen ad d-iffɣen akka d lǧamiɛat ad sɣren, umbeɛd akka ad uɣalen ad ttḥewwisen i wakken ad ffɣen ɣer tmurt n berra, umbeɛd bac ad ten-tesɣer tmurt-nsen, umbeɛd ad ruḥ ad tenfeɛ yis-sen tmurt nniḍen. Annect-agi daɣ yettɣiḍ lḥal. Twalaḍ aṭas, twalaḍ acḥal n les médecins i yeffɣen si tmurt, Muḥemmed, di Fransa aṭas kan, i yerwlen, waḥed 6000. 6000 médecins, ouais. Exactement. Safi, les intellectuels akk ur tenfiɛ ara yis-sen tmurt. Ṣaḥ. Lukan, mi bṣaḥ, lukan, isem-is azabu neɣ lgouvernement yefka-yasen afus, neɣ yefka-yasen, yeɛni, neɣ yettunkuraji-ten, nekk, yeɛni, ssneɣ aṭas akka ffɣen di tesdawit, yeɛni, Allah ibarek, c'est des intellectuels, mi bṣaḥ ur ufan ara afus n lemɛawna. Aṭas i yesɛan akka tizmert, sɛan i wakken ad xemmen, i wakken ad fken nnfeɛ i tmurt, mi bṣaḥ tamurt-nneɣ ur sen-tettak ara afus. بارك الله فيك a Suɛad, ncallah ad nuɣal. Wigad i ɣ-d-yettwalin, tigad i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-nini ad nruḥ s ibeddi amecṭuḥ ar faṣel qaṣir, ad nuɣal ar ɣur-wen, qqimet akid-neɣ. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen, mreḥba s yes-wen s iɣimi-agi-nneɣ. Ad nettmeslay ass-agi ɣef tisdawiyin n tmurt, les universités, lḥala n lǧamiɛat di tmurt n Lezzayer. Aṭas i d-yefkan ṛṛay-nsen ass-agi, yenna-yak belli lmustawa iṣubb mliḥ mliḥ, ur neẓri ara, azabu n tmurt ibennu les universités, yettak-d tadrimt, mačči d les compétences i ixuṣṣen di tmurt, mačči d wid i yesɛan ara tamussni, walakin d acu-ten lxalal i yellan ass-agi. Ad d-nawi kra imusnawen, ad ɣ-d-fken ṛṛay-nsen ɣef temsalt-agi n tesdawiyin di tmurt n Lezzayer. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad, ad nkemmel deg wawal-nneɣ, ayen yeɛnan lmustawa-agi. Tura aṭas ara nettwali, ma fkan des analyses, llant les universités bennun tisdawiyin, lḥukuma neɣ azabu n tmurt ad d-yettak idrimen, mi ara testeqsiḍ wigi yessnen di lɛilm, nnan-ak imusnawen llan ččuren, d acu-t le problème? Mačči d annect-agi, Muḥemmed, le problème mačči d le building-nni neɣ lebni neɣ, ad k-d-fkeɣ, par exemple, nekk ɣriɣ di l'ITFC, neɣ ɣriɣ l'ITFC-nni taqdimt, anda llan ccɣel berrakat, mačči yeɛni vraiment tebna l'université, mais bṣaḥ tura atan bnan-tt vraiment, mais bṣaḥ ma d agla ila le niveau. Wagi c'est l'essentiel. Mačči obligé ad tebnuḍ, d ṣṣeḥ, ilaq ad txedmeḍ amkan, ad txedmeḍ les bibliothèques, ad tencouragiḍ, ad sen-tefkeḍ, surtout nniɣ-ak des exposés, ad tencouragiḍ, neɣ ad ten-ḥerṣen i wakken ad xedmen des exposés lɛali, widak i s-nefɛen inelmaden, neɣ widak iɣaren di l'université, widak i s-nefɛen yis-sen, neɣ surtout di zzman-agi, nekkni la technologie, zemren i wakken ad xedmen, yeɛni lḥaǧa vraiment, am akken i twalaḍ nekkni, mi ara nettwali dagi d acu ttsufuɣen les universités dagi, malgré, yeɛni ɣlay, dagi ɣlay bac ad teɣreḍ di l'université, ɣlay mliḥ tura, par rapport di Lezzayer, ɣer baṭel, au contraire, nutni sɛan les bourses, même llant widak ibeɛden ttrizidin, ccɣel, xemmen-asen akk les moyens-agi, bṣaḥ neḥwaǧ les moyens nniḍen, mačči kan isem-is maddiyen, mais meɛnawiyen. Neɣ ilaq ad sen-xedmen akka, par exemple, des conférences. Ilaq une politique de gestion. Justement, ilaq ad tawin wigi imusnawen ad xedmen les conférences, i wakken ad weɛɛin les étudiants-agi, i wakken ad ten-encouragin, i wakken ad awin, ma ad d-iffeɣ s tesdawit, ad d-iffeɣ, yeɛni, yewwi-d yid-s lḥaǧa. بارك الله فيك Suɛad, ad nuɣal ncallah. Nruḥ s inebgi-nneɣ wis tlata, الأستاذ الدكتور Muḥemmed Arezqi Ferrad, ɛeslama-inek, azul fell-ak a gma, ɛeslama-inek. Mselxir fell-awen, ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek a Si Ferrad. Ass-agi lmewḍuɛ ɣef tisdawiyin n tmurt, les universités. Aṭas i d-yennan a gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, azabu n tmurt ay ibennu les universités, ixeddem les laboratoires de recherche, idrimen llan, les compétences llan di tmurt. D acu-t lxalal ara tettwaliḍ ayen yeɛnan surtout ttaqarir-agi d-itteffɣen di ddunit, qqaren-d belli tasdawit n tmurt n Lezzayer tuɣal ar deffir? I tazwara, i wakken ad d-nemmeslay ɣef tesdawit, ɣef lǧamiɛa n tmurt n Lezzayer, ameslay fell-as yesɛa sin wudmawen. Ilaq ad nehder ɣef liǧabiyat, u ad nehder ɣef sselbiyat. Yella wayen yelhan, yella wayen iqewmen, yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ. I tazwara, ilaq ad d-nger i lbal-nneɣ belli tamurt n Lezzayer texdem lmeǧhud d ameqqran i wakken ad ssiwḍen Izzayriyen akk ad ɣren i lǧamiɛa. Teḥṣiḍ belli asmi i yeṭṭerḍeq ukerṭuc amezwaru deg umenzu n Nuvember 54, ḥaca 500 ṭaleb i yellan, yeɛni, ssawḍen i wakken ad ɣren lǧamiɛa. Ass-agi, Allah ibarek, yuqeddarun bilmalayin. Tamurt n Lezzayer, i 20 iseggasen-nni imezwura, d acu i tt-iceɣben? Ilaq Izzayriyen, xaṭer llan ffuden Izzayriyen ar leqraya. Ilaq ad ɣren Izzayriyen. S wakka, ass-agi newweḍ ar tegnit n wass-a, anda teqriben mkul lwilaya tesɛa lǧamiɛa-ines. Ayagi d ayen yelhan, d ayen igerrzen, zemreɣ ad d-iniɣ aṭas n tmura ur nesɛi ara lxir-agi. Tis snat, diɣen leqraya, ama d la médecine, ama d l'architecture, kada, akk tiwwura fetḥent i warraw n cceɛb. Xaṭer nekkni aṭas n tmura, arraw n cceɛb ur zmiren ara ad ɣren i lǧamiɛa. Ḥaca wid yesɛan tadrimt ara iɣren i lǧamiɛa. Ayagi d ayen yelhan. Ilaq ad d-iniɣ belli Gma-tneɣ Ferrad? Gma-tneɣ Ferrad? Iruḥ-d Ferrad, ncallah ad d-yuɣal tura, ad d-yuɣal Ferrad, ssawlen si lgaleri, ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad, yebda-d gma-tneɣ Ferrad, yenna-d s liǧabiyat d sselbiyat, yejbed-d aṭas n liǧabiyat, yenna-ak Bennu-agi n lǧamiɛa, en même temps agdud yezmer ad iruḥ à l'université bla ma ixelleṣ, amek i d-tenniḍ daɣen kemmini, ma tiwwura ldint. Walakin ncallah ad d-yuɣal ad nkemmel likid seg wawal. Amek ara tettwaliḍ kemmini lijabi-agi, nehder-d malgré llant akk les universités-agi, ccɣel yettwaxdem, ayɣer nekni ad nettklassi ar deffir, de plus en plus, ddunit ad tleḥḥu ar zdat, nekni le classement nettuɣal ar deffir. Wagi d le problème daɣen, ayɣer? Ayagi yettuɣal, a Muḥemmed, daymen ma d agla tmurt tesɛa, daymen tettuɣal ar tsertit, ma d agla tmurt tesɛa lqima-ines, daymen, ur ẓriɣ ara widak yettiḥekmen zemren, yeɛni, ad xedmen, am akken i d-nehder ɣef les moyens, neɣ d les moyens llan, même tura bnan, bennun, yeɛni, les facs partout, akken i d-yenna Mass Ferrad, yenna-k, c'est des milliers i d-yettawin tura le bac, u keččmen ar tesdawit par rapport à zik, zik yiwen, ma k-d-yenna yewwi-d le bac, yeɛni d lḥaǧa tameqqrant. Tura n'importe qui yezmer ad d-yawi le bac, ur neẓri ara est-ce que nutni tura yeshel, neɣ bṣaḥ le niveau iṣubb-d. Bɣiɣ ad k-d-hedreɣ, Muḥemmed, parmi isem-is, les statistiques, les statistiques, naɛam. Yexdem akka QS, tin i d-ifkan 700 n tesdawiyin di ddunit. Gar 700-agi ur d-nufi ara tasdawit n Lezzayer. Yeɛni ɣef ayagi i ɣ-iǧǧan nekni ad nehder ɣef le sujet-agi. Shanghai University, tin Allah. Exactement, yeɛni même tella tettwabder tmura taɛrabin ulac, ufan ḥaca Sɛudiya, Sɛudiya classée parmi, ufan-tt tklasi am ǧamiɛat Lmalik Fahd akk ǧamiɛat Lmalik Sɛud, tklasi 225, yak 249, même ad tafeḍ lǧamiɛat ṣṣehyuniya, ufan-tt klasint parmi les premiers, xaṭer tusa-d ǧamiɛat Lquds, tusa-d di lmertaba 138 ɛalamiyan, am akken Maɛhad Isṛayil li tiknulujiya daɣ yusa-d di lmertaba 190, ǧamiɛat Tel Abib tusa-d tklasi 195. Ima twaliḍ akka a Muḥemmed, anta d parmi les, ccɣel, parmi les premiers par rapport nekni, nniɣ-ak-id mačči kan d tamurt n Lezzayer ur yellan ara, même llant aṭas tmura n waɛraben nniḍen, mais bṣaḥ nekni tamurt-nneɣ, à chaque fois, ima d-hedren akka, par exemple, ad hedren ineɣlafen ɣef annect-agi, k-d-inin tamurt-nneɣ bien, attan lǧamiɛa راهي في تطور. Mais bṣaḥ nekni, ma nruḥ ɣer lwaqiɛ, ad naf le contraire. Lukan ad truḥeḍ tura ɣer tmurt n Lezzayer, ad teqsiḍ wid-nni msakin i yettɣiman akka di berra, ad teqsiḍ, ad s-tiniḍ d acu txedmeḍ, ad k-d-yini chômeur. Ad k-d-yini bacu diplôme i yesɛa, yettɣiḍ lḥal neɣ yettɣiḍ ara. Ccɣel ad iɣer, yeɛni, lḥayat-is kamel, umbeɛd à la fin, bac ad d-iffeɣ, ad iṭṭef lḥiḍ, i wacu? Ṣafi, k-d-yenna, annect-agi daɣ ad yuɣal ɣer uzabu. Nutni, normalement, ad sen-xedmen yiwen, normalement, ma yeffeɣ-d di tesdawit, ilaq ad d-yaf amkan n uxedma. Au moins, ad t-encouragin, mais bṣaḥ nutni msakit ad ruḥen partout, ya s lmeɛrifa, ya s-d-inin ur sɛiɣ ara l'expérience, ad d-yawi l'expérience, ma d agella ur yebda ara lxedma. Ṣafi, obligé netta ad iqbel n'importe quelle xedma. Des fois, même yufa-d di le domaine-ines, ur ttxelliṣen ara vraiment, llan wiyaḍ sɛan même le contrat de travail, sɛan même pas, ils sont pas assurés deg umkan-nni. Ṣafi, même lexlaṣ ur ttxelliṣen ara bien. Umbeɛd kečč, Muḥemmed, ad tafeḍ d acu ttxemmimen les jeunes-agi, surtout les jeunes, ttxemmimen i wakken ad ǧǧen tamurt-nni, ad kerhen akk lḥayat-nsen. Ccɣel lḥaǧa yettqerraḥen, nekk dinna acḥal i yettruẓu aqerruy-iw, umbeɛd à la fin, nekk ad ffɣeɣ bac ad ṭṭfeɣ lḥiḍ, ccɣel c'est malheureux. En même temps, yiwet temsalt a weltma-tneɣ Suɛad. Tura, même ad ruḥen wigi ixeddmen, asmi i kfan leqraya-nsen, bɣan ad xedmen la recherche, ad ten-qeblen di tesdawin n berra, ad yexdem le doctorat, balak ad ilḥeq c'est un professeur, ad tafeḍ même pas, des fois ad tafeḍ yeṭṭef les départements, d imeqqranen di berra, amek i ɣ-d-yenna gma-tneɣ Faysal Meṭṭawi, ad truḥeḍ ɣer Lmarikan, le Japon, la Malaisie, Singapour, l'Europe, en Angleterre, di Fransa, partout. Llan les professeurs-agi imeqqranen, nihni des fois xeddmen les associations di berra n lɛulama-agi, bɣan ad d-awin asmit lɛilm ar tmurt, qqaren-as asmit le transfert des sciences et technologies. Walakin mi ara tuɣaleḍ ɣer le ministère de l'enseignement supérieur et la recherche scientifique, yeɛnan lbeḥt lɛilmi, en même temps semma leqraya taɛlayat, ur ten-ttceǧǧiɛen ara. Leqwanen i d-itteffɣen, yenna-yak ma yusa-d si berra, ilaq ad t-nesɛeddi deg uɣerbal. Ad nwali leqraya-agi-ines. Amek ara tfesreḍ ḍḍahira-agi? Est-ce que c'est un blocage neɣ ur nefhim ara? Justement, d acu i k-d-nniɣ, nniɣ-ak daymen lḥaǧa tettuɣal ɣer le gouvernement, ɣer uzabu-nneɣ. Lukan, yeɛni yebɣa ad yefk, ad iwali kagi yiwen yesɛa tamusni, ilaq ad tt-testɣel d lḥaǧa ara inefɛen ccɛeb, ara inefɛen tamurt, nutni ur s-ttaken ara, ur s-ttunkurajin ara. Yewwi-d Rebbi, imi ara walin akk yiwen, rnun ttruẓen-t, rnun ccɣel ttkemmilen-as, ur s-ttaken. Nekk nniɣ-ak-id acḥal d yiwen i ssneɣ akka yeffeɣ-d di tesdawit, c'est des intellectuels, bṣaḥ ur ufan ara amkan n lxedma-nsen, subḥan Allah, tafeḍ balak d amaṣut neɣ manœuvre, yettɣiḍ lḥal neɣ yettɣiḍ ara. Même yiwen ad iɣer bac, même la médecine, Muḥemmed, ma deg la twalaḍ tura di tmurt-nneɣ, ad truḥeḍ, nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa, ur sɛiɣ ara la confiance deg-sen. Ad truḥeḍ, par exemple, ɣer sbiṭar, ad tafeḍ akken ma llan des stagiaires, umbeɛd ur ssinen, mačči ur ssinen ara, ur ẓriɣ ara xuṣṣen. Xuṣṣen, ur ẓriɣ ara ma d agla, est-ce que le problème, balak imi ara ɣaren, ɣaren ara, yeɛni, sérieux, balak la tricher, balak annect-agi daɣen ça joue, neɣ tellement llan aṭas i d-itteffɣen di tesdawit, mačči akken, mačči obligé ad afen, twalaḍ, même lbiṭala, tella daɣ lbiṭala di tmurt-nneɣ. Lmuɛeddal lbiṭala atan la irennu, malgré tura xedmen l'ANSEJ, xedmen, ad tafeḍ, par exemple, yeɣra par exemple journalisme, ad iruḥ ad ixdem lxedma nniḍen. Mačči lxedma, mačči le domaine-ines. Mačči le domaine, ṣaḥit, Suɛad, nuɣal, ncallah, ad nruḥ s inebgi-nneɣ, gma-tneɣ Ḥemmu Merzuq. Ad s-nini ɛeslama-inek, azul fell-ak a Ḥemmu. Ɛeslama a Ḥemmu. Azul Muḥemmed, azul weltma Suɛad, imsefliden d tmesflidin akk lmeɣribya, msel xir fell-awen. Ɛeslama xir, ṣaḥit, ɛeslama gma. Ad nettmeslay gma-tneɣ Ḥemmu ɣef tisdawin n tmurt, l'état des universités, sma la recherche scientifique, l'étudiant, lɛilm di tmurt, azal n lɛilm. Tura xaṭer wigi d-ittaken ṛṛay-nsen, xeddmen les analyses, yenna-yak tamurt tebna les universités, tamurt tefka-d tadrimt bac ad yelḥu asmi lbeḥt lɛilmi di tmurt, et en même temps, mi ara d-nseqsi daɣen, yenna-yak les compétences, imusnawen ččuren di tmurt, nebɣa ad nwali lxalal f taqarir-agi d-itteffɣen ɣef le classement n tesdawit n tmurt n l'Algérie, ur d-tban ara même pas di le classement. Chaque fois tettuɣal ar deffir. Amek ara tettwaliḍ tamsalt-agi, gma-tneɣ Ḥemmu? I tazwara, ma tefkiḍ-iyi tagnit a gma Muḥemmed, ass-agi ad nemmeslay ɣef tesdawit, ayɣer ur tewwiḍ ara akka, ad nemmeslay ɣef iɣeblan n tesdawit, ad nemmeslay ɣef les obstacles i ixeddem udabu azzayri ɣer yisdawiyen. Ihi, ma nemmeslay-d a gma-tneɣ tasdawit ass-agi, d asḥissef ameqqran, axaṭer qqaren-ak tasdawit d nettat i d ṛṛuḥ n tmurt. Les universitaires, d nitni i irefden tamurt. Ass-agi, tamurt n Lezzayer, tekkes ṛṛuḥ. Ass-agi, tasdawit n tmurt n Lezzayer tettidir deg yiwet la crise tameqqrant, annect-agi c'est voulu, c'est politique, nezmer ad t-id-nini ayɣer. Aṭas n yimdanen, nezmer ad d-nini ayɣer asteqsi-agi. Asmi ad d-naf a gma-tneɣ ad nebdu annect-agi di tazwara si système éducatif qbel ad naweḍ ɣer tesdawit, anda yal aseggas tteddin lprogram i warrac, yal aseggas xeddmen, nitni wigad yeṭṭfen tamurt-agi, arraw-nsen qqaren dagi di Alger, di les écoles internationales. D nitni i d-ittaken, i d-ttnawalen d acu ad nɣer, maca tarwa-nsen qqaren anda nniḍen, nekkni neqqar d acu i Gma-tneɣ Ḥemmu? Gma-tneɣ Ḥemmu, ad tselleḍ? Waqila ass-agi nesɛa un problème technique ayen yeɛnan tilifun. Wigi mi d-nsiwel ukelli, chaque fois ad yegzem, ncallah tura ad teqɛed liḥala, ad nuɣal ar weltma-tneɣ Suɛad. Gma-tneɣ Ḥemmu yenna-yak, nekkini ttwaliɣ ijbed-d ɣef le problème, iruḥ directement le problème n l'éducation. Yenna-yak bac ad nelḥeq ar tesdawit, ar l'université, ilaq ad nwali les écoles akka d-yettalin, lmacakil i yesɛan ukelli. Donc, si lmacakil-nni n wasmi n l'éducation, ulac abeddel, ma tkecmeḍ. Atan yusemḥ-ay a Suɛad, yuɣal-d gma-tneɣ Ḥemmu. Gma-tneɣ Ḥemmu, ɛeslama-inek, tuɣaleḍ-aneɣ-d, kemmel awal-ik a gma. Azul merra fell-awen tikkelt nniḍen, nebɣa ad d-nini kan a gma-tneɣ belli nniɣ-ak-d d iɣeblan imeqqranen i d-taf tesdawit, anda ass-agi ayɣer annect-agi, parce que xedmen si zik, ma nemmeslay-d si zik, les années 70, les années 70 i d-yebda ubeddel di tesdawit n Lezzayer, ibeddlen ttawaben-as i système éducatif. Ar ass-agi a gma-tneɣ, yal tikkelt ttawaben. Ilaq ad nẓer wwin-aɣ-d daɣen i système LMD, ur xdimen ara ni un débat national, ni ur cawren ara wi, wwin-t-id wway-gar-asen avec les organisations estudiantines-nsen, stenyan-t, xedmen wway-gar-asen. Système LMD yella di tmura akken tella weltma-tneɣ Suɛad, tmurt n dinna, tenna-d belli yella anda ur yenǧiḥ ara, beṣṣeḥ ur yenǧiḥ ara. Daɣen système LMD, ma tebɣiḍ ad tessufɣeḍ imusnawen uzekka, ilaq daɣen ad lemden, ad ɣren, en plus ad xedmen des recherches i berra, ad xedmen des pratiques i berra. Nekkni tella la théorie zdaxel, ur neqqar ara aṭas, di berra ulac la pratique. Ça veut dire, ass-agi bɣan ad cewcen, nitni le but-nsen, nekkni ad neǧḥen di la politique-nsen, le bac i tout le monde, LMD, liquider au maximum, liquider maximum les étudiants, d annect-agi, LMD, liquider au maximum des étudiants, bɣan ad liquidin les étudiants, bɣan kan ad klassin, qqaren-ak amin nettu ur yesɛi axxam ar berra yettzuxxu, nekkni lsas ulac, nuɣal ad nettzuxxu di berra, axaṭer bac kan belli l'UNICEF d wiyaḍ, nekkni nesɣaray arrac-nneɣ, nesɣaray tarwa-nneɣ, mais ṣṣeḥ a gma-tneɣ ulac. Ass-agi daɣen a gma-tneɣ, ma nemmeslay-d daɣen ɣef les étudiants-agi d-iffɣen, d luluf i d-iffɣen chaque seggas, ar ass-agi les chiffres n dagi d-qqaren, 600 000 les jeunes pré-emploi yeṭṭalab lxedma, ass-agi, chaque seggas, tteffɣen-d s iberdan qqaren-as inda, ba ɣir wigad i yellan les chômeurs, ur ufan ara même pas le contrat-nni, ddun-nsen. Tis snat a gma-tneɣ, di tmurt n Lezzayer, bac ad tafeḍ lxedma, ilaq-ak tamusni, ilaq-ak lmaɛrifa, d annect-agi kan i d iɣeblan imeqqranen a gma-tneɣ. Dɣa ad d-meslayeɣ ɣef niveau, axaṭer yelha tmeslayeḍ-d keččini ɣef niveau, wigad akk i d-ikecmen ɣef niveau. A gma-tneɣ, niveau di les années 80 akk les années 70, yella niveau parce que yella la politique zdaxel. Ɣas akkenni di le système-nni dictature, di le système Boumediene, akked Chadli et tout ça, mais yella niveau parce que yella un débat di l'université, yella un débat les islamistes, les démocrates, yella un débat les berbéristes, les communistes, yella un débat entre eux. Ass-agi a gma-tneɣ, moi, nekkini ad k-d-iniɣ d yiwen i yeparticipe, parce que qqaren-ak yella yiwen ixeddem l'analyse politique, yella yiwen yeqqar, yettpratiki annect-agi. Autant que je suis pratiquant, tagi ad k-d-meslayeɣ. A gma-tneɣ, j'étais coordinateur d'une antenne jeune d'une organisation internationale, nejmeɛ les pétitions, les droits de l'homme, c'est interdit ad tjemɛeḍ les pétitions di la fac, c'est interdit ad d-tawiḍ un conférencier zdaxel la fac, ayɣer ma tewwiḍ-d yiwen un conférencier ɣer lbeɛḍ tamaziɣt, neɣ en dehors de la conférence, ilaq ad s-tawiḍ l'autorisation ɣer le DO, le DO ilaq ad ixdem l'enquête. Nekkini plusieurs fois nebɣa nxeddem des débats, ruḥeɣ ɣur-sen, nnan-iyi-d, nekkini nnan-ak ad nexdem, ad k-nefk des excursions, ad truḥeḍ ad teẓreḍ la Kabylie, neɣ ad teẓreḍ anda merra. D annect-agi i d-qqaren, ad k-qqaren xaw-ken la politique. Ass-agi di tesdawit, di l'université algérienne, c'est interdit ad txedmeḍ un débat politique zdaxel. Qqaren-ak xedmet les galas, xedmet timeɣriwin, ḥedd tḥewṣem, fuɣ la politique mačči nwen. Asmi ad d-yaweḍ les élections, ad d-tafeḍ aɣ-d-adden zdaxel tesdawit, kunwi txeddmem la politique, bac kan ad beqqun kan ad sen-ččar isendyaqen-nsen, mačči d aɣbel ameqqran. Asmi ur yettili ara un débat politique zdaxel tesdawit, asmi ur yettili ara un débat des syndicats, l'ouverture du syndicalisme zdaxel tesdawit, d acu-nni a gma-tneɣ ur yettili ara un niveau intellect. Parce que arrac-nni, les étudiants, asmi ur smuzguten ara i des experts di berra, asmi ur smuzguten ara des politiciens, asmi ur smuzguten ara des syndicalistes, asmi ur xeddmen ara di ltira, iban belli ad iɣil niveau-nsen. Ass-agi ad k-d-iniɣ belli aql-i nekkini qqareɣ di Alger, ad k-d-iniɣ d acu i yellan. Ass-agi, l'ancien ula yettaččar ara di Alger akken ad smuzgten i lecyux, maca ma d-kecmen ɣer le foyer n lmakla, yettaččar akken iwata lḥal. A gma-tneɣ, d annect-agi, d acu i iḍerrun di tesdawit n Lezzayer. Ass-agi, ilaq ad nẓer daɣen i wigad i ixeddmen, i yessalin leqraya, xeddmen les mémoires-nsen. A gma-tneɣ, depuis nekk d ayen i ẓriɣ, d ayen i ɣ-d-ḥkan, d ayen i ttwaliɣ tura, depuis les années 2000, a gma-tneɣ, ulac, mazal walaɣ ar tura nekkini un étudiant, ur ẓriɣ ara ma yella anda nniḍen, ixdem-d une recherche scientifique weḥd-s, neɣ ixdem-d mémoire weḥd-s. Xedmen copier-coller, nettawi-d wigad-nni n 90 ar tura, neɣ 2000, avec LMD-agi nettawi-d kan wigad 2005, 2007, 2006, 2010 ar tura, nettawi-asen copier-coller. Ulac, ruḥ a wigad iqqaren les statistiques, ruḥ a wigad iqqaren la communication, ruḥ a wigad iqqaren l'économie, neɣ ttawaden-d kan i wigad-nni. Jamais i d-ufiɣ ar ass-agi a gma-tneɣ yexdem-d yiwen, yexdem-d ajdid i yiman-is. D aɣbel ameqqran annect-agi. Ça veut dire, amek ass-agi ad d-iniɣ, l'université n Lezzayer ad tklassi parmi les 700 pays-nni. Neɣ ad d-iniɣ ass-agi l'université n Lezzayer tesɛa un espoir bezzaf. L'université n Lezzayer tettidir di kra n tkerkas timeqqranin, llant tjiɛal timeqqranin zdaxel. Ayɣer? Ass-agi gma-tneɣ bac ad txedmeḍ doctorat, ilaq ad tiliḍ d aqeddac. Ass-agi bac ad txedmeḍ master neɣ magister, ilaq ad tiliḍ d aqeddac-nsen. Ass-agi teẓriḍ a gma-tneɣ les organisations-nni, nitni i yeddisidin anwa ikemmel master, magister. Ass-agi anwa ikemmel doctorat. Ass-agi ad teẓreḍ a gma-tneɣ, ur ilaq ara ad t-id-iniɣ wannect-agi, ilaq aṭas n tseddawiyin i yettwaḍren, s kif-kif leqraya-nsent, parce que ḍrant-as-d iɣeblan zdaxel n tseddawiyin, bac ad d-awint les années-nsent i ufar. Ass-agi, di tseddawit n Lezzayer, d iɣeblan imeqqranen. Axaṭer ma nmuqel taseddawit, d nettat i d ṛṛuḥ n Lezzayer. Iɣeblan. Ass-agi, gma-tneɣ, amek i yettṛebbi? Ttṛebbin-d wigi. Ttṛebbin-d wigi i yettakren di zdaxel n l'université, organise des tournois, organise des tournois, teččem kunwi, ma ur ttamit ara wigi-nni xeddmen débat politique. Ttilin imenɣan, ttilin imenɣan zdaxel n tseddawiyin, ad truḥ ad organise lḥaǧa, ad k-d-awin les étudiants-nneɣ wway-gar-aneɣ, akken ur tettɛeddi ara temsalt, ur ɣ-d-ssawalen ara les étudiants kan participer, xeddmen des fois des colloques, des conférences, ur ɣ-d-ssawalen ara akken ad nettekki, ur ɣ-d-ttinvitin ara akken ad nettekki, parce que ma nettekki ad nefk l'idée-nneɣ, a gma-tneɣ daɣen ixeddmen politique, ass-agi di tseddawit, nekk qqareɣ-ak di Ben Ɛeknun daɣen, di la fac n Dda Ben Ɛeknun ur zmireḍ ara ad txedmeḍ un débat, d nitni kan i ixedmen débat, ass-agi ad k-d-ini bac la tendance politique, bac ayen ma berbériste, neɣ mačči berbériste, communiste, neɣ mačči communiste. D annect-agi i d iɣeblan, ur bɣan ara ad yali un niveau d'étudiant di tmurt n Lezzayer. Même les enseignants, a gma-tneɣ, ass-agi. Asma ad d-tafeḍ un enseignant yettxemmim kan i yiman-is, yettxemmim kan di tseddawit. Daɣen i d aɣbel ameqqran. C'est rarement ad d-tafeḍ un enseignant ihedder-ak-id ɣef la vie politique, ihedder-ak-id pour ak-iqqar ilaq ad tissinem, mais là, un enseignant ak-d-iheddren pour le système, yeggar-ak-id, c'est parce que les enseignants, la plupart, bɣan les députés, llan les députés, la plupart, ttmuqulen les intérêts-nsen, bɣan akk les ministres. Puis tout le monde di l'Algérie yettwali iman-is netta d netta. Un enseignant di la fac, asma ak-d-icekker le pouvoir en place, asma ak-d-icekker système-agi, asma ak-d-iqqar aql-aken-id avec les moyens-agi, le niveau kunwi ad teɣreḍ bac ad d-tawiḍ a gma-tneɣ. C'est des enseignants daɣen zenzen, ttekkin di lba n tmussni di tmurt n Lezzayer. D iɣeblan imeqqranen a gma-tneɣ. Un enseignant, netta d Rebbi n lǧil, ixeddem kan pour les intérêts n wigi. Yiwen n enseignant n le système, yeqqar-ak ass kamel ma d-ixdem la conférence-ines di 9, toujours yettcekkir-d le système-agi. D acu ad d-tiniḍ, d acu ad d-tiniḍ? Ça veut dire, ass-agi ma yella un enseignant ur t-ttamiden ara ad iḥḍer, ur ttanvitin ara les enseignants de l'opposition deg tseddawit, akken ad ḥeḍren des colloques-nsen, des conférences-nsen, axaṭer c'est la critique, ur beqqun ara yiwen ad ten-ikritik. Nekkini a gma-tneɣ d yiwen, ssufɣen-iyi-d yiwwas si la salle de réunion, xedmen ɣef la constitution-agi, di Ben Ɛeknun, hedreɣ-d, kritikiɣ, zeɛfen, uɣal akk gezmen, ssufɣen-aɣ-d si zdaxel, qqaren ur tḥeddrem ara. Ça veut dire d iɣeblan. À chaque fois, ad truḥeḍ ad demandiḍ, la demande neɣ l'autorisation ad txedmeḍ un débat politique neɣ un débat national, ad k-d-inin ala. Ala, xaṭi, ur xeddem ara gmi politique, ak-d-tafeḍ la gentillesse. À chaque fois, ad twaliḍ les jeunes xedmen la marche, neɣ xedmen la marche di Alger, tella muqaren daɣen, c'est dommage, a gma-tneɣ. Tella muqaren la police politique zdaxel. Les services n DRS, neɣ la politique, les polices politiques, qqaren zdaxel n tseddawit, ttawin akk les informations. Ad truḥ ad theggiḍ une action, ad txedmeḍ di berra, akken ad tdemandiḍ les droits, ad tdemandiḍ yani niveau, ad ruḥen ad k-gezmen lexyuḍ si tazwara. Ça veut dire, asma tegreḍ keččini ad txedmeḍ annect-agi s tseddawit. Ur tettaǧǧaḍ ara l'université libre, akken lɣaci, les étudiants, ad yali niveau-nsen, ttekcamen DRS, les services-nsen, akked la police politique, ruḥ kečč a gma-tneɣ, mi d acu ad txedmeḍ i tmurt n tagi. Gma-tneɣ Si Ḥemmu, amek ara tettwaliḍ aqdac n tmussni, la recherche scientifique di tmurt, xaṭer le classement-agi aneggaru ayen yeɛnan tamurt n Lezzayer ur d-iban ara même pas di le classement, ayen yeɛnan le niveau à l'échelle internationale. Hedren-d aṭas ɣef la recherche technologique, scientifique, belli tamurt n Lezzayer ulac. Keččini yellan dinni en tant qu'étudiant, les secteurs, la médecine, la technologie, ayen yeɛnan akk les spécialités, ya lṭara ilaq d acu ayen yeɛnan tamussni, le domaine-agi, la recherche scientifique. Amek ara d-tefkeḍ ṛṛay-ik ayen yeɛnan tamsalt-agi, a Si Ḥemmu? Ay, ma tella, ma ulac l'atmosphère, ulac amkan ad xedmeɣ la recherche scientifique, ur tettili ara. Ilaq bac kan tesɛiḍ tilas ta chercheur scientifique, ilaq-ak tilas lmeɛrifa, tamusni di tmurt n Lezzayer, d acu n lecyux. Llan lecyux, ma d-nniḍ nɣan-asen ldista-nsen ɣef la recherche scientifique. Daɣen la recherche scientifique, ça demande le budget. Tini ttawin les recherches scientifiques, ttawin-ten ar Maroc d Tunes, la Tunisie, qqaren-asen d acu ay yella le budget-nwen. C'est-à-dire bac ad tefkeḍ un professeur ar l'Europe ad k-d-ixdem, ad ixdem des recherches, ad ixdem, qqaren d la Tunisie d Maroc, dinna i tella, ar dinna i sen-ttaken les voyages-nsen akken ad ruḥen. Ça veut dire, c'est fermé. Après, xedmen les débats, xedmen les conférences, ttawin-ten-id ar dagi. Wacu les conférences i xedmen, les débats? Ttruḥun même nekkni wigina, ttruḥun ḥeddren bac kan ad sɛeddin ussan n usteɛfu, ur xeddmen ara la recherche scientifique. Lukan tella la recherche scientifique, ad tili dagi. Ma tili des fois, ad tafeḍ llan kra xedmen des recherches scientifiques, neɣ ur ten-id-exposen, ur sen-xedmen ara une publicité. Ça veut dire txedmeḍ la recherche scientifique a gma-tneɣ, ad teqqimeḍ kan di l'université-inek, ad tt-id-exposer i kra n lecyux-inek, neɣ la plupart xeddmen la recherche scientifique, neɣ d awin i doctorat, lecyux, la plupart, i yettili. Ça veut dire, ulac la recherche scientifique pour le développement d'un pays, à développer le pays, bac ad tessiwḍeḍ tamusni, ulac. C'est rarement ad d-tafeḍ yiwen, un professeur ixeddem-d livre, yessufeɣ-it-id ar da akken ad t-ɣren wiyaḍ. Iɛedda ixeddem tura amek ixeddmen, uɣal site de commerce a gma-tneɣ, ad ixdem lḥaǧa, ad tt-id-yessufeɣ les polycopiés, les étudiants, ça va. Mais ilaq-ak annect-agi, ilaq-ak la critique. Ma fi la critique, ça fait qu'il y a le débat. Ma fi un débat, ilaq avec les propositions, ça fait qu'il y a l'alternative, il y a la recherche tameqqrant. Ulac, jamais xedmen annect-agi ɣef la recherche scientifique. Jamais yella wannect-agi, avec un débat, avec lḥaǧa, ad d-awin des experts, ad xedmen des colloques nationaux et internationaux. C'est des fois, ça veut dire des fois, amek i ttwalin wigad-nneɣ, ma yella un colloque international, neɣ lḥaǧa di l'Europe, ad s-yini kini lɣaci bac ad xedmen le tourisme-nsen, ad ruḥen, ad ḥewṣen, ad ruḥen. C'est rarement ad d-tafeḍ, llan wigad ur d-neqqar ara, llan wigad i yettazzalen ɣef tmurt-agi, llan wigad i iḥemmlen tamurt, llan wigad i iḥemmlen tamusni n tmurt n Lezzayer, llan wigad i yebɣan ad tdévelopper tmurt, llan wigad i ten-tettwellis ɣef les étudiants, axaṭer llan iselmaden, qqaren nekk ara tagi. Llan iselmaden ad d-kecmen akken tarwa yeswen, d kenwi ay yebnun tamurt n Lezzayer. Axaṭer ilaq ad teẓreḍ a gma-tneɣ, mi la politique, c'est système politique, et cetera. Asmi a gma-tneɣ amek ay yili niveau di Lezzayer, anda ma truḥeḍ d nekkni di Lezzayer, ad d-ikcem ccix, ad d-ikcem uselmad s aqcic amecṭuḥ, tini qra wala teqra, ɣer neɣ wer teɣreḍ, la paye-inu tuli. Di Japon a gma-tneɣ, ad ikcem ccix di Japon ɣer tesdawit, acu as-iqqar? Ad s-yini kenwi d l'avenir du pays. Ça veut dire asmi ad tkecmeḍ i uqcic, ad s-yini kečč d l'avenir, ad txedmeḍ responsable, ad yili uqcic-nni responsable. D acu iban wigad acu ak-d-iffeɣ. Nekkni ad s-yini qra wala teqra. Ass-agi lǧamiɛa tasdawit n Lezzayer, nebɣa ad nehḍer, semḥ-iyi, ilaq ad nehḍer la recherche scientifique, mi d iɣeblan i d-iheddren. Asmi ad truḥeḍ, rran lǧamiɛa tasdawit d lqahwa. Ça veut dire win yebɣan ad iḥewweṣ ad iruḥ ar lǧamiɛa, win yebɣan ad isɛeddi ussan n usteɛfu ad iruḥ ar lǧamiɛa, win yebɣan ad isɛeddi ussan n zzhu ad iruḥ ar lǧamiɛa. Ulac tamusni di lǧamiɛa. Terran kini di quoi yettɣab lḥakim d acu-tt lǧamiɛa. Dagi i d iɣeblan imeqqranen i d-turew tesdawit neɣ système-agi politique di tmurt n Lezzayer. Mi nuɣal d gma-tneɣ ɣer la recherche scientifique. Ulac la recherche i d-ibanen ass-agi, aql-aken-id kenwi d les Algériens akk i nella nekkni. Tafi anta da, la presse ur d-hḍren les journalistes, tafi la presse, c'est rarement ulac des fois. Asmi ad d-tafeḍ yiwen, c'est un chef ad ruḥeɣ, la plupart yebɣa ad iruḥ ad ikemmel leqraya si berra. Ayɣer, nniɣ kan, ilaq ad teẓreḍ a gma-tneɣ, 15000 chaque aseggas i yettdemandin lviza akken ad ruḥen ɣer Fransa, neɣ yettdemandin, xeddmen des inscriptions akken ad kemmlen leqraya-nsen di Fransa kan. De la part, annect-agi fi ɣer de la part France, des affaires de l'ambassade de France. Annect-agi. Da ɣir wigad i yettruḥun, i ixeddmen tura ffɣen les démarches ar Canada. Mais c'est très cher, la, ncallah, bɣan ad ruḥen ar Canada. Mazal wigad i yebɣan Luxembourg. Umbeɛd wigad i yetteffɣen kan di tmura-agi, l'année passée, wigad i yettruḥun ar la Tunisie, ɣer Merruk. Ar la Tunisie d Merruk, uɣalen ttruḥun sagi les étudiants akken ad ɣren dinna. Ça veut dire annect-agi, ma nebɣa ad nemmeslay ɣef annect-agi, ad naf belli i tmurt n Lezzayer ala win ay irewlen. D lecyux ass-agi ttencouragin les étudiants akken ad rewlen ar berra. Wigad ttafen-tt des intérêts, qqaren-asen ilaq ad truḥem ar berra. Bac ad d-iniɣ, tagi, nettwali dagi, d luluf inelmaden, yerna wigad-nni ay yeṭṭfen ar berra, d aɣbel ameqqran. Wigad yesɛan les moyens, sɛan les moyens ad kemmlen leqraya-nsen di berra, d acu i ibanen. Ma d wigad ur yesɛan les moyens, a gma-tneɣ, ur ilaq ara ad nessefcel lɣaci, imi ur nezmir, nezmer ad nini impossible yiwen ad iqqar, en même temps ad ixeddem akken ad yečč aɣrum, neɣ ad iɣer, ça veut dire arrac-nneɣ dinna, ad iɣer aseggas, neɣ ad uɣalen xeddmen akk dinna, uɣalen d ixeddamen di tmurt n Fransa, ur d-ttuɣalen ara tmurt n Lezzayer. D luluf i yellan di tmurt n Fransa, chaque aseggas les étudiants, d luluf i yettruḥun ar berra, ayɣer annect-agi? Zeɛma qqaren tura ad nejmeɛ les élites algériennes, les élites nitni i irewlen, mazal ttarwen-d wiyaḍ, ttalin-d wiyaḍ, regglen. Umeɛna, semḥ-iyi a Ḥemmu, mi ara d-nuɣal ar temsalt-agi n les élites, ad k-id-steqsiɣ daɣen. Tura mi nɛac dagi, nsell aṭas, tejmaɛiyin, ayen yeɛnan les élites, neɣ les intellectuels, les intellectuels, ma teqqimeḍ yid-sen, bɣan ad d-fken acu ḥefḍen di berra, c'est des grands professeurs, yenna-ak, on est prêt ad nruḥ ar tmurt, ad d-nefk tamussni-nneɣ, ad d-nefk la technologie i d-neḥfeḍ si berra, walakin aṭas i neɣra aseggas-agi, neɣ aseggas i iɛeddan, aneɣlaf ayen yeɛnan l'enseignement supérieur d la recherche scientifique, yenna-ak ma kecmen-d wigi, ilaq ad ten-nesɛeddi deg uɣerbal. Amek ara twaliḍ tamsalt-agi, a Si Ḥemmu? Aɣerbal, ça veut dire, i tmurt n Lezzayer, iṣufi-d wawal-agi, nniḍ gma-tneɣ. I tmurt n Lezzayer, ass-agi, ma yella kulci ad iɛeddi deg uɣerbal, ilaq d nitni ad iɛeddin deg uɣerbal. Parce que ass-agi, wigi-nni ma yusan-d, ur sen-ttaǧǧan ara amḍiq i nitni ad qqimen, axaṭer aɣ-skiddiben dagi. Ur bɣan ara ad d-uɣalen d élite. Ttafen ad ilin l'ignorance, parce que yenna-ak Muḥemmed Arkun, ḥemmleɣ ad t-id-bedreɣ awal-agi, Muḥemmed Arkun d ccix di lfikr islami, di l'histoire, ad t-yerḥem Rebbi, iqqar-ak, yenna-ak الدول المغاربة, neɣ timura-agi, bɣant xedment الجيل المؤسس, bɣan ad ssufɣen lɣaci jehlen ar zdat. Ur bɣan ara ad d-uɣalen d élite-nneɣ, a gma-tneɣ. Ukan bɣan ad tili leqraya di niveau, nitni bɣan ad ḥekmen warraw-nsen i la yeqqaren ass-agi di les écoles internationales. Ur bɣan ara ad d-uɣalen wigi ad ten-sɛeddin deg uɣerbal. Ça veut dire wigi ma yuɣalen-d ad d-awin la mentalité internationale, neɣ ad d-skecmen iberraniyen, anwa i ifezzen tamurt? Arraw-nsen ass-agi ur ssinen ara les traditions, les coutumes-nneɣ, nettwali-ten, qqaren, neqqar akkenni, nekkni neqqar di tesdawit algérienne, nitni qqaren di l'école internationale, ni la mentalité, ni llebsa-nsen, ni lɛeqliya-nneɣ, mxallaf ikuli. Ma k-d-iqqimen, netta yusa-d si tmura nniḍen, nekkini d Azzayri. Nemxallaf, ttwalin-aɣ nekkni mačči d lɣaci, d'ailleurs. Ttwalin-aɣ belli nekkni mačči d lɣaci, nekkni ur neẓri ansi d-nekka. Ça veut dire, ass-agi, nitni ma ad d-asen les élites-nneɣ, yernu ur d-ttasen ara, c'est impossible ad d-asen les élites-nneɣ, axaṭer yiwen ad d-yas akken ad isacrifier dagi tudert-is, dagi qqaren-ak ar zik-nni nuɣal d lǧennet ay at laxert. Ça veut dire dinna d lǧennet, dagi aql-aɣ d at laxert, ulac dagi. D acu i ilaq ad nẓer? Ulac, a gma-tneɣ, tagnit, ulac udem ad tqableḍ ad k-id-issefreḥ, ad k-yini pour ayen, ad k-yini pour ad nbeddel, ad nseggem tamurt, ad nessali la recherche scientifique. Axaṭer qqaren-ak amkan ulac tamussni mačči d amḍiq. Ilaq ad nẓer ayɣer ass-agi la Tunisie tenǧeḥ, xedmen la révolution, atan leḥḥun deg ubrid yeṣfan, parce que Ben Ali yexdem lḥaǧa telha i la Tunisie. Yexdem l'université. Wul-iw aṭas, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ fell-as. Nekkini mi leḥḥuɣ akka di tmura-agi uberrani, lḥaǧa ttwaliɣ aṭas les bibliothèques, aṭas les bibliothèques. Ulac tamnaḍt anda ur teddawareḍ ara, ur tettafeḍ ara bibliothèque, neɣ ad tafeḍ taḥanut i yesnuzun tiktabin, bac ad tceǧǧɛeḍ, ad tafeḍ akk medden leḥḥun s tektabt, qqaren. Amek ara twaliḍ lḥal-agi di tmurt? Lḥaǧa-agi tceɣɣeb-iyi mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ ad waliɣ agdud n Lezzayer ad yuɣal ar tektabt, ad yuɣal ar la bibliothèque, ad yuɣal ar lɛilm. Ḥku-yaneɣ-d cwiya amek i tettwaliḍ liḥala n Uzzayri, axaṭer ttwaliɣ ḥaca leqhawi ččuren, bnadem ad yeqqim s ujernan n lqahwa. Lḥaǧa-agi tessehlek-aneɣ, a gma-tneɣ Ḥemmu, efk-iyi-d acu ara tettwaliḍ. A gma-tneɣ, déjà, bɣiɣ kan, deg useggas-agi iɛeddan, demandin akken ad firmin kra les bibliothèques di Alger Centre, yenna-k winna ccix, zuzun tiktabin timeqqranin, xedmen-as des impôts, yenna-k winna ilaq ad uɣaleɣ ad zenzeɣ, ad ixdem fast food bac ad iɛic. D nitni i yettukurajin akken ad firmin les bibliothèques. Teẓra di Alger Centre, d'ailleurs, ass-agi ur tettafeḍ ara la bibliothèque di Alger Centre, ad d-tafeḍ tiktabin. Di Alger Centre, di tmurt n la capitale. Anda ad d-tafeḍ xeddmen-aɣ tura, qqaren-ak nekkni nebɣa nexdem les bibliothèques-nni yettruḥun di les bus, ayen. Keččini ma ur tunkurajiḍ ara lɣaci, ma ur trebbaḍ ara lɣaci, xedmen décor, xedmen décor, a gma-tneɣ, yeɛni buca tiktabin i ɣ-d-ttawin. Xedmen déjà isqamuyen, xedmen ttawin-aɣ tiktabin n cciɛr deg winna, wala tiktabin i la ttawin ar berra bac ad qqaren tiktabin. Ça veut dire ass-agi, nitni ma yella bɣan ad xedmen. Amek qqaren-ak déjà, xedmen les statistiques. Nekkni akk neqqar 40 secondes, a gma-tneɣ, di l'année. Chaque yiwen yeqqar 40 secondes di l'année. Safi même, tawaqa, même ma d-idem yiwen ajerrad iɣer ltitre, akken i fehmeɣ dayen. Ma d-nṛebba ara, mačči d le peuple i d-ṛebban akken ad iɣer. Safi 40 secondes, wiyaḍ i d-qqaren, ṣḥab l'Angleterre, neɣ les Français, neɣ les Israéliens, qqaren 45 à 30 livres par année. Barakallahu fik a gma-tneɣ Ḥemmu Merzuq, akkenni tanemmirt tameqqrant ɣef tmuɣli-agi-nni, ṣaḥit a gma. Ad neckur gma-tneɣ Zinddin Ḥaǧu, aselmad di tesdawit, gma-tneɣ Faysal Meṭṭawi, d aneɣmas n lwaṭan, gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, docteur, lustad iqedcen di tsertit, ikcem-d dikid-neɣ, yebda aɣ-d-ihedder, yefka-aneɣ-d kra n liǧabiyat, walakin ncallah ad nɛawed ad nehder ɣef le sujet-agi, ad d-ikcem dikid-neɣ, ad d-yefk daɣen les analyses, ad neckur daɣen gma-tneɣ Ḥemmu Merzuq, i ɣ-d-ifkan ṛṛay-is ayen yeɛnan la recherche, ayen yeɛnan akk les étudiants, imusnawen di tmurt. Walakin lḥeqq, lḥaǧa d-ileḥqen mačči lḥaǧa i yessefraḥen. Ncallah, lɛilm ad yuɣal ar tmurt-nneɣ. Ad neckeṛ weltma-tneɣ Suɛad, i ɣ-d-ifkan ṛṛay-is. Wigad i ɣ-d-iwalan, tigad i ɣ-d-iwalan, wigad i d-ifkan akk tameẓẓuɣt, ad wen-d-nini tanemmirt tameqqrant. Ar tufat, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.